Mikirin bini kagak bisa kencing. Kencing lu kawin nih. Pempes. Bang, nyampe ke lama, tang tang gulitang di atas langit pasti ada bintang. Bang, ini kanan ini kiri masih tetap betulang. Bang, lu kalau ngomong Bisik. Jangan dikabuin. Kling. Lu masuk. Nih, lapor. Nih. Jangan dikabuin. Gua topeng monyet. Emang rada-rada mirip, Bang. Payungin ya, payungin. Bahaya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kalau ada tambahin lah. Pegang. Berantem dulu. Orang sini mah baik-baik. Nggak jadi nambahin lah lama. Udah dibayar tadi. Mabok deh, mabok. Ini jagoan receh jadi ini. Ini jagoan receh. Tuh, tuh ada lagi tuh. Tuh. Bentar, bro. Bentar, nggak punya, bro. Ayo di mana tuh? Coba. Masih berantem aja udah. Nah. Jatuh kan. Udah bejak-bejak jadiin tahu, udah. Udah. Tadi lo konsep nggak begitu. Mau apa lagi? Bang gimana, Bang? Ayo. Ya kalau udah gua rubuhin semua. Cukup, Bang. Cukup. Iya, Bang.